फेफेनि नं बिसिनांगौ सानाय दामनि गांगाय oro ang sarang jemakai najangan digi thanai ang noni bisingo kokpirmong sai khilaione daamni gagai uite bini ajute asman bage koinai joto yafa korode joto yafa korode Dakshin padmabil जों Tini primary committee khawai pagno paidrop tamni ngai जों Tini ora just Bongsiram kamiwa Bongsiram hatiwa जों ora kothumlai tabungna Tini primary committee YTF TWF plus Tini main party te board committee khawai जों tabungna pai Tini panda no ses khai rijak Tini party work betika जों khawai ka 9 member 9 body te जों jotono omo haike khalaga primary committee o je tongmani YTF plus TWF plus main party kai or Tini or sinda khajak tong nate kumun jaga baro sigat edisi ni baro te khajak tong Tini o baro ramchandrgarh constitution jotono step by step thangai tong khai tongo Tini prai 12ta hoyto 10ta khana ani knowledge o ngai जों je mian simen je 25 tarik simen जों suruat khai phemani Tini sik jara जों khalain tongo saitoglai tongo Tini greater TIPRA ni movement ni bagai Tini bubagaran jeta naikolmong ni tei Tini EM sar suhel Debbarma ni naikolmongbai lukurong response bahai rok mano khathani ro lukurong response buti rok man Tini lukurok to bele response kahamna Tini thanchan mane joton khajak जों tai kuno wanana klai Tini 2023 ni jeta election Tini bubagaran thane जों phanya phari tongo जों 2023 ni Bisingo जों Tini TIPRA son phiyok jana Tini thanchani mari tenyo 2023 ni nahar mung busuk gerak na hazali tong abo Blaikhana kerak Tini TIPRA sa hayongo joton जों thanchao sopaijak Tini bubagaran jeta naikolmong Tini bini emang no Tini greater TIPRA lan salamna bagai Tini TIPRA sa 19ta dofano phiyok jangna bagai bo saitogoi tongo tai sara जों joton thanchang palbaksa klai जों bono logirigoi bono barjari oi rinai 2023 election no baksa baksa tahu kira TIPRA lan no sajak ya kira TIPRA lan sudo mane kok besmino englak abo sanai ro nang tam kok kana musu abon kok kana musu je borok tabuk phonda borok saime ko je busuk joratei borok tam joratei borok je sisaya ko Tini जों to je dirgodin prai 25 bosorni je agono simino जों satokpot जों odikar manyangai phaijak Tini lai thangnai hapang rogo जोंनो Tini jati rokno जोंनो naharia जोंनो odikariya Tini man thanyoria Tini soktanyoriya ngai borabo kento borabo kaisa অনেক কিছু রাজনৈতিক দল tongo je जोंनो Tini bubagarano Tini EM rokno jeta kisilei borok jemon Tini greater TIPRA lan borok sajagya ani sirimung sari kana ani sirimung Dananjoy Debbarma central body ni YTF